Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sobat 16, Sobat TV Bumayu. Sore ini Bumayu dan sekitarnya cuacanya cukup cerah, dan dari sini, dari pinggir jalan lingkar Bumayu di atas penampungan Tuk Uleng Bumayu, dapat melihat pemandangan Gunung Slamet. Cerah sekali, tampak berwarna kemerah-merahan, dan alhamdulillah Gunung Slamet yang beberapa hari terakhir mengalami batuk-batuk dan sempat statusnya dinaikkan menjadi level 2 kalau tidak salah. Ini sudah kembali tenang, bro. Mungkin sudah berobat ke spesial THT. Cerah sekali, puncaknya benar-benar tidak ada kepulan asap dari kepundan seperti hari-hari yang lalu, disertai letupan-letupan kecil. Sekarang sudah tenang, alhamdulillah. Oke sobat, demikian sekilas info dari saya tentang keadaan Gunung Slamet pada hari ini. Sampai jumpa di lain video dan info-info menarik lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.